Déndé. Awak ci. Iya, awak ci. Memunyi. Dija déndé memunyi? Jumat, yén cang bisa ngorta. Engké carané ngorta? Ampahnya ngéné ké. Aduh, marah sekali. Ngorta. Dija ci déndé munyi tiing. Aduh, gerah sekali. Sing ada tiing nang orang. Aduh, aduh. Eh. Engké. Idih mani muncuk tiingé dék nah, pula cang jumah pangé. Aduh. Ya, tiing sing muncuk né pula. Apa? Né misi akah. Mun muncuk né ci sing. Engké né muncuk né. Ya, muncuk ci sing. Iya, iya. Bener engké. Aduh. Iki nawang mesti. Iya, Bu, iya, Bu. Iya, nanem, iya, apa né nanem, oh? Boleh. Mun bodol ya yang dudu né, tanem engké. Sing pada nama dengan itu. Engké. Nyungkling ada. Kata nyungkling, eh? Mat, muncul ada nanti. Sing maksud nih. Nah, itu berjejak dua bang orang budin. Ini tiing. Oh, iya, mana? Ini tiing. Ini tiing. Lima tuh. Tuh, tiing. Tuh, lima lah. Nah, maksudnya nih, tiing penyor kan gini. Ini tiing, ini muncul nih. Benar. Ini muncul nih maksudnya. Muncul ini tanam. Terus saya tadi penyor yang mau bagian tuh dia. Iya, maksudnya. Dia kan dia. Saya ngomong penyor, saya tiing, bojok. Iya, tiing bojok orang ki. Tiing kali ada, tiing tutul ada, tiing tamblang ada, tiing santang ada, tiing nyo mana ada, nyo bojok, nyo orang. Maksud jangan nih penyor, nih kan penyor. Penyor. Ceritanya penyor. Ini tutup, ini yang sing orang di Bongkol, tanam, ini nah dadi tanam. Ih, menanam ki sih, obatin penyor. Getap nama lu. Oh, getap penyor. Hah? Bungkung penyor, gitu. Cang sing ngomong penyor, cang ngomong nanam, nah. Wah. Adi cang ruwet pun ci mikirin. Lah, buset, kok. Ané ngidih tiing itu cang, ané ngelatihné yo. Adi ci. Ini apa? Ci cang ngidih tiing penyor, secangé. Buung. Oh. Lah, iya buung, dona ngorta. Dona. Mesti dia yang ngorta besu. Ini cuma besu. Sing ada orang besu. Ya. Mau dia aja besu. Cang takut di dia, di belakang. Mau dia takut, mau lingah nih. Apa lingah apa? Bukan liu itu pergi dong itu. Main kan? Orang cantik, orang cantik di dia aja gitu. Itu pergi dong. Mulai. Besuwun tuh. Pak Ci, ya, oh, coba mulai nih. Sing percaya, Ci. Kang lo. Hati-hati, nah. Hati-hati, nah. Wah, ci ngurin timpal orang Cisuwung. Rame, no. No? No. Berarti cang mimpi, bukan, kan? Jadi, ci pulas di semua, eh. Saya di karpet, eh. Awak, ci ngomong tuh pergi nol, liu jadi tuh. Tekan? Tahu? Beh, lu, ci, cang. Tekan. Wah. Cing yo. Pergi no, no tilah ora sing ada. Eh, dong. Ada sini pergi no berdua orang ci sing rumah. Ada sing ini, ada sing. Suwung di sini. Iya. Ini. Itu suwung di belakang. Yo, yo. Yo, ngurin magambar. Oh, yo, yo, yo. Ini ngurin magambar. Nak ngecek pergi no, suwung apa sing? Cina belatihan. Pada wang, sama. Yang sing igal, yang sing berat, yo. Kéto nak di pondok, pang tawang latihan, langsung pentas, sing di jumah yo latihan, gladi buung. Sing buung, Nat. Oke. Latihan gladi, sing panyu. Boleh nanti itu. Lén. Nanti singa ke batu yang kecetik kan nasi ya. Nah, nah, ketik, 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 bahasa Inggris, bu biasa. Eh, bangga, iya, yang bu biasa, nama cetik babi, cetik ayam, bu biasa. Eh, itu setik tuh, Yan. Setik itu lagi yang main biliar tuh setik kena itu bahasa Inggris apa, Ci? Sinawang, sinawang. Cetik bu biasa, cetik babi, cetik ayam. Nah, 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 nah. Nah, ini yo ketik. Singa, singa tuh betuya. Apa cetik lah, eh? Kan itu man. Bubuh moréng, ini biasanya mancung. Wong ci bangki. Nah, nah, Kang Wang. Eh, iya, iya, iya. Bubuh moréng sih amah gitu sih. Mun bangki ide, doro bang ide aja. Oh, ini apa? Ini bang ide, dia amah gini. Mulai ide bang kita. Itu satu aneh. Eh, iya, iya, itu satu bang, itu satu bang. Cing, cing, ngerti. Nah, cang ngerti. Cing, ngerti dong, anjing. Emang cing sih. Ngerti. Mun boya gede cing sih, jangan sih ngerti. Dos ketahuan kamu. Apa kita wak sebenarnya, Onyang? Pipi mongkek. Ini semua ada, Bang? Mana Mamang J? Oh. Kalau Mang J. Siap, siap. Nah. Titiang nunas ring segegong Gurnita. Sancita Karma Pala. Awak. Ugut ya. Nang ladan. Ladan gegong Gurnita, Brahma Kumbara. Wana. Wana. Gurnita Wana Sari. Awak di Gurnita Nutrisari. Wana Sari. Ya, buah, buah. Gurnita Wana. Gurnita artinya, nah, gurnita, gurnita itu bersama dengan cumi-cumi, kita tuh gurnita. Gurita. Ayo, ayo. Kir, kir, kir. Sira mangku, sira. Lanjut dong, balik, lanjut dong, balik. Tenang, Pi, tenang, Pi. Yang ngelah itu. Betawang dia ragana, pasti ngipi, pas wong dininya. Sing sira, Ida nak ngrastiti bakti. Linggih Ida Sang Hyang Ipian. Lain, lain. Nggih, Gurnita Wahana Sari. Buana. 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 Buana Sarai. Oh, berarti mbok lebih sira Sari ya, kan? Genep, Bu. Sabar, sabar. Oi, somongan pemunculan. Masa déwék, masa déwék. Muncul kanang tityu pai kanang sityu kan pai. Bumine jani kini modal. Sana. buka kéné. Jangan dong, Déwa Ratu. Oh, basa déwék, basa déwék. Larowati nang nyritang raksasa dadi bojog teka tanya. Ngenan madan liak bojog. Singgih. Men kéngkén. Oké. Oké, itu. Apa artiné to? Oh, iraga rina kema muspa. Engké. Oh, artiné kema aja onyo barang-barang mesti engguk, engguk, engguk gitu. Si mula, lo udah kita pada semalam, gua dalang ki. Iya lah, umat dalang ini. Ini seniman gamelan liu. Né dalang. Dalang liu. Né dalang. Selebgram. Dia cantik. Hai, semeton. Eh, tadi kamu kasih susu tuh ya? Ini susunya kayak cantik, enak deh. Senang, wi, tadi. Aku belum dapat, mana susumu? Susunya kayak cantik tadi sudah tak sedot tadi itu. Jangan itu tak lecot-lecot. Saya belum dapat itu. Mana? Budang badeng, budang badeng itu aja. Kamu dapat budang badeng? Ya. Aku mau keluar tadi ngisi di sini. Pegang-pegang itu kok kayak gimana? Iya. Ya, kenyal-kenyal susunya, makasih ya. Enggak banyak, anu namanya disebut es codel namanya. Apa? Es codel. Eh, cendol. Oh, cendol. Codel. Oh, pidan, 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 dumang cendol, Kek. Kayak resepsi nah. Nganten kalah. Terus nge status di Instagram nganten sing tuh. Ah, iya lah, iya nih, itu. Kita ngomong ya itu, dia sih pedih. Kematan sih lah main. Oke, tua adit kan, itu awal baju ngomong. Anu, Ci, SKPD, Ci. Apa SKPD? Sedekah terkenal tuh. SKSD. SKPD, kada ci pegawai negeri. Kadang janji ke. Eh, artinya nih di macam-macam. Nah. Eh, kalau orang kau jadi gelen. Enggak. Gek, pamit dulu ya. Oh, sudah mau. Wih, siapa? Langsung bungut ci bagi-bagi bolok. Oh. Luwung je ngomong, gek. Pamit. Dia udah orang gitu. Baik, ya. Bos, keras gitu. Baik, ya. Gek. Iya, iya. Untung ya. Itu melecehkan tuh. Ya. Gek. Apa artinya tuh, ya? Itu ngajak cicak, Gek. Kan di pura ada nak gitu kan? Iya. Oyong ini ada nanti. Mirip sama mitra udah apa? Iya. Yang anu tundik pun lu malu. Iya. Pak foto jarak jauh ini oyong ya. Ini. Oh. Oh, terus gitu? Terus, terus, terus. Yén cepok kan kita nak, ya bilang lagi kita nak mitra. Tok, apa dia nak busung? Iya, nak mau bilang kan ya. Itu bu ciriné sabar tok. Apa nih, Nara? Ada. Apa? Yén mara menjelang ke kamar kadang-kadang cecak ya, Nara. Itu kan bisa cecak. Asal begini, sabar. Ini mau cecak. Tapi itu apa, apa tuh? Ngomong apa ya kayak itu. Menjelap di kamar itu oke banget, Nara. Tapi itu. Siapa nama muka baju kini aku tuh beda beda. Beda beda beda. Wow, wow. Wow. Bin, wow. Besok nyaluk celana, nyaluk baju, pesul di kamarnya. Dongkang matakon. Iya, betul. Takon dibuka pintu gini. Berapa, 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 berapa? Berapa, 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 berapa? Saya nggak tahu, Pak. Iya. Seperempat, seperempat. Mah kalau pidana buron-buron. Buron tadi sini. Buron kemarin ke sini. Bagus, cara jadi gumén di kana madan apa ada gini di. Di Singomandawa. Makejang buron, makejang. Munyi, bisa cicing memunyi kuluk. Hah? Ini maksudnya. Cicing munyi kuluk ya. Gitu aja jalan bunyi itu. Angkala orang cicing, man, ané madan buron né kemang ke tanah. Angkala jaman pidan, yén ada guak inang beduur, itu ciri ada nang ker mati. Iya. Angkala kéné bisa kok ada guak inang duur, nyén nyamo kelacur. Cuma cang ada guak nginang, pasti nak paling ngalih paman atau bibi. Tadi gitu. Wak, wak, ijo wak. Guak. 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 Makanya kéto yén pidan ada di tengah peteng ada memunyi celepuk, takon ja ibu-ibu. Memunyi celepuk. Puk, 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 puk. Kéné bo pisaga. Nyén né nyama beling né. Ada nak beling, ada nak ngidang, memunyi celepuk. Puk, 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 puk. Oh, yén ada nak mara perawan memunyi celepuk. Iya. Kelepuk. Kelepuk. Ini yang pas terus nggak jauh. Iya, di rumah kan ada orang. Iya. Lepuk. Lepuk. Saut gua jatuh ya. Iya. Beda, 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 beda. Oh, cuma aja demen saut-saut gitu. Demen. Sing lah siap kan liu ngumpul. Benar, bukan benar macam. Liu ngumpul siap ya. Ada duang kali to. Ada. Sing. Udah. Belum kali. Si, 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 si. Siu. Ah, si, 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 si. Udah. Wah, wah. Ini dua nih. Siap lo ya, siap wani. Masa ada siap bencong kena sih? Kan kena begini. Aduh, kotor. Ini lengah sih. Wah. Makanya siap gitu liu. Iya, kurang kena siap angkat. Apa dah gendalong nggak tahu? Hah? Kan tumben ada orang 6 bulan dah ke sana kan? Hah? Kok kakinya nih anak mulanya gini, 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 gini. Terus lu jangan tuh pertama tidak ada mati lagi kalau itu. Mas, oh, siap ya, eh? Enggak. Cek, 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 petok, cek, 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 petok, cek, cek, petok. Siap. Ya, apa sih? Siap. Petok, cek, cek, petok, cek, cek, petok. Kan main berdua itu si Haji Lani. Ah, kalau kata dia cepet, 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 cek. Mesti orang sing ngayah bagi di pura tuh saya semua itu si Haji. Ya, aku sibuk tuh. Mau dengerin, kan? Mau cepet, cepet, terus ngomong gini. Cepet, cepet, terus, sibuk, cepet, cepet, terus, sibuk. Siapa sih? Siapa gitu? Ya, ini. Siapa sih orang aku jadi tuh? Itu bakal buron. Cicing bisa ngomongin. Cicingnya enggak? Iya. Oh, main petana. Iya, jani cicing-cicing rumahan teh sing nyak memunyi. Tadi gitu. Yén cicing Bali pidan teh peka, yén cicing ras-ras luar negeri itu cicing campuran, sing peka terhadap pelemahan Bali, yén cicing Bali itu peka. Iya, iya. Bang, ubah cicing kita mani. Oh. Lén memunyi no. Ih, mirip sih, nah. Sing maksud munyi. Munyi, munyi, munyi. Oh, yén ada tuh cicing nepuk nak ngeliak, ya kan? Oh, nak ngeliak, lem ini. Bukan yang cicing ngeling tuh nepuk nak ngeliak, ya kan? Oh. Nak ngeliak, sing ngajak ngeliak, ngeling, ya. Oh, gitu. Dia nepuk bos tuh, lem. Ya kan? Oh, kasil. Oh iya, nepuk udah setengah mati. Lén gitu. Sabulan tuh, Yang. Itu aja anak mati tuh. Usah cicing gitu, cicing. Enggak. Tadi nggak motor, usah dah. Hah? Di jalan aja. Hah? Apa sih, motor apa? Motor remeh. Kucing nggak motor remeh, men. Macam mana? Coba motor. Macam motor. Masa? Macam, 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 macam. Apa, Cak? Hah? Cak, ada cicing lewat, kan, dia bisa gablak. Ih. Ini lebih kecil. Oh, cicing ini berada. Oh. Cang man ngalih tuh. Aku tadi sisi jalan kene ngoyong. Oh. Cang kudu di motor, cang ngaba motor masih. Mungkin. Iyo, ngaba cang sekolah cang. Engken, sakit. Langsung bunyi. Sing sakit tuh. Omo ci angkala kéto. Heeh. Uji mara gak mondok. Gak mondok. Ini nak macet. Udah. Gak mondok. Penonton Dewa Ratu padat di jalan raya tuh macet saja. Sing pegat-pegat penonton. Onyo bungkulan. Maksud si omong ini. Sing pegat-pegat, sing pegat-pegat. Lah, sing balik. Habis dia. Makanya kéto. Benar, sangat pegat aja, tapi pasti. Oh, agak Iya, kuda main maro. Maro aja kang kan bikinnya ya, perjuru. Oh. Jam siap angko di purunge. Oh, boleh gitu? Jam putus jam berangkat. Jam kuda juga dini. Jam 6.30. Jam kuda sih berangkat. Jam putus. Jam kuda ke dini. 6.30. Sing ada udah berangkat jam kuda 6.30 ke dini. Ini berangkatnya. Sing. Baru kan sih bingung ke jalan. Logika aja sih masuk yang berangkat di jam putus, belum jam sio ke dini. Nah, jam putus berangkat, jadi jam 6.30. Tadi kita di. Baru tulisan jam, ih, 6.30 gitu kan. Biar jam balik kan, Din. Iya, iya. Iya, iya. Biar ke Blego, biar ke Blahbatuh, biar keliling pokoknya. Buruan. Buruan, betul. Bener lah jalan dua. Dua, betul, apa-apa. Dia menggaji motor ngebut gitu. Ngebut. Cepat beli motor, Ji. Wah, tarik ke cepat. Berarti ini lu. Wah. Tinggal aja motor Yamaha. Olah. Motor apa? Mio S dan Dasel yang beli. Tadi liu ya. Di kulkas yang masih cair. Tapi cepet hari itu. Masa cepet hari? Ini mau beli di baru kan. Apa beli je? Baru 4 bulan lalu kayak nyemak nih baru. Apa? Fazzio. Udah sih beli. Baru nenem gua ambil dulu. Kan gitu deh. Fazzio tuh. Fazzio. Fazzio. Cepat hari ini.